Nyebrang pakai mata, meleng aja. Balikin lagi. Iya. Wanda lu, pabrik. Aduh, sakit. Aduh. Jangan-jangan dia yang punya rumah nih. Waduh. Kampret si pesek. Ngejebak gue. Temen lama model apa lo? Hah? Ngakain temen sendiri. Kabur. Kaki aku keseleo. Sakit. Saya sih nggak terlalu mikirin keseleonya ini. Kalau bisa mukanya kalau jangan pakai yang ini. Ah, ini kurang ajar orang. Aduh, bikin istri saya keseleo. Udah sekarang duduk aja, ya. Duduk ya. Udah baik. Duduk ya, darling, biar saya langsung obati keseleonya dengan cara dipijit. Ya. Atuh, dipijit ya. Jago mijit. Bisa sembuh? Enggak. Mur, Iya, Pak. Kamu ini sama keserempet motor? Enggak. Terus kenapa jalannya pincang? Ini gara-gara Bu Ranti, Pak. Kaki saya diinjek. Bapak itu sebagai suaminya harus ngasih tahu dong. Kalau gini kan saya jalannya jadi nggak seimbang, Pak. Yang diinjek yang sebelah mana? Iri. Mur. Iya. Keseimbangan itu memang diperlukan. Iya, Pak. Bayangkan. Apabila semua orang sakit sembuh, iya. Dokter yang stres. Iya, iya. Makanya harus seimbang. Iya, Pak. Saya bantu agar kamu bisa. Ah, terus ya, meninggalnya ngeri banget loh, darling. Meninggalnya masih bernafas nggak, Tante? Yang namanya meninggal itu nggak napas lagi, Silva. Ngerinya gimana maksudnya? Ih, ngeri banget, darling. Matanya mendelik. Tuh, ini. Coba juling atuh. Hah? Juling. Oh, salah. Tuh. Terus mulutnya nggak? Nah, gitu. Ding, aja begitu makin cinta saya. Padahal, tapi pokoknya ngeri banget Pak Omo itu. Wah, jangan-jangan Pak Umu itu meninggalnya gara-gara dicekik sama setan. Kang Sule jangan nakut-nakutin dong. Kok nakutin? Kang Sule juga sama, serem. Tapi biasanya sih kalau orang yang dicekik sama setan itu suka gentayangan. Iya, Pak Umu kan sering mijitin Tuan Darling sama Nina Darling kesini kan, waktu hidup tuh. Pasti kalau gentayangan, dia datang lagi ke sini. Mau mijit Nyonya Darling sama Tuan Darling. Jangan, Le, jangan, saya nggak mau, Le, nggak mau, nggak mau. Makanya dari sekarang disiapin semuanya ya. Garam tabur-taburin di seluruh penjuru rumah. Pakai cabai nggak, Kang? Kecap juga boleh. Pakai bawang merah, bawang putih, mecin, pakai cuka dikit, sekalian ngeliwet. Emangnya hantunya takut sama garam? Ya kalau hantunya punya penyakit darah tinggi ya takut lah. Dah, yo nggak usah takut. Bismillah aja berdoa. Silakan makan daripada nanti nggak makan, sakit, meninggal juga, ya kan? Nah, makan sama beres-beres. Aduh. Sule ngumpetin gue di mari lagi. Ini gue lapar nih. Gak ada makanan. Aduh. Aduh, enak banget nih bawa makanan nih. Aduh, jadi lapar gue. Aduh. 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 Gue cari minum dulu deh, ah. Haus banget nih. Mudah-mudahan aja kagak ada yang lihat. Aduh. Kok di mari? Siapa yang masang nih? Iya. Tante. Kurang ajar kamu ya. Naik motor pakai mata dong. Maaf Tante, kata Pak Polisi, naik motor itu pakai helm, bukan pakai mata. Mata juga dipakai. Mata nggak ada gunanya. Ya Tante dong, nyebrang pakai mata, meleng aja. Ini balikin lagi. Iya. Wadah lu, pabrik gue. Sakit, aduh tolong. Jangan-jangan dia yang punya rumah nih. Waduh, kampret si pesek. Ngejebak gue. Temen lama model apa lo? Hah? Ngakain temen sendiri. Maaf Tante, saya nggak punya mata. Dia mesti kabur nih. Ya kabur kemana ya? Ribet ya. Jangan liatin mulu dong. Duh, kemana ya? Mamurnya nggak ada. Bohongin. Mamur. Nggak ada. Mana? Mana saya tahu. Oh, iya. Kayak ada yang ngomong. Jangan-jangan. Bapak tuh pakai kaget sekarang, apa kaget ngeliat koper boy? Koper boy kayak begini majalah nggak laku. Oh iya. Kamu lihat ini nggak minyak gosok ya? Ambilin ibu ini pijitnya pegel. Kebalik. Kakinya pijit mau dipegel. Kaki dokter pengen dipijit. Itu. Oh iya. Nah, tapi botol minyak anginnya mau yang kecil atau yang besar? Ada berapa botol? Ada satu yang kecil doang. Ya, kalau cuma satu, kenapa kamu nawarnya yang gede? Oh ya, kali aja bapak mau yang botol besar. Ada? Ada di apotek, nanti saya ambilin. Beli namanya. Oh, apa namanya? Mau kemana? Ke kolam renang. Memang botolnya di mana, Mur? Di mobil. Terus kenapa ke kolam renang? Oh, iya. Iya. Bang Mur! Ya, Pak. Wow, bapakku bercandanya jelek. Akal. Bro, keluar bro. Udah 2 jam nih. Bayar ceban sama gue. Lu kalau overtime, lu nambah lagi ceban di 20. Bro. Aduh, kacau lari dia. Oh, apa nyari apa sih? Cicak mon. Bahaya nih. Asal nggak pamitan sama gua main pergi-pergi aja. Cicak kok suruh pamitan gimana sih? Ya minimal terima kasih, nge. Emang udah nggak bayar, main kabur-kabur aja tuh cicak. Aduh. Kamu tuh ya gimana sih? Cicak suruh bilang terima kasih, suruh bayar. Kamu tuh udah mulai kesurupan. Jangan-jangan kesurupan sama arwahnya Pak Omo. Pak Omo itu kan suka nyariin cicak kalau kemari. Lu sembarangan kalau ngomong. Pak Omo masih ada. Kemarin aja dia bawa ke sini bawa sol sepatu. Pak Omo mana itu? Sol kan? Pak Omo yang tukang pijit kan baru aja meninggal. Dia udah meninggal. Kok dia nggak SMS gue kalau mau meninggal? Mana ada orang mau meninggal kok SMS, kamu tuh yang ngaco aja sih. Lagian Pak Omo kan nggak suka cicak. Tayangan kesini. Silva, ngapain kamu? Ini Om, kata Kang Sule, biar arwahnya Pak Omo nggak gentayangan terus masuk ke sini, harus ditaburin di tiap pintu pakai garam. Kamu mah Sule saja dipercaya tuh Silva. Silva nggak percaya omongannya Kang Sule. Terus kamu percaya sama siapa? Sama garamnya. Silva, lagian nggak usah takut sama yang namanya setan. Kita adalah manusia, makhluk yang mulia. Tapi dari tadi Silva merinding, Om. Om udah 2 hari merinding bulu ketek, berdiri aja terus. Nah. Tapi ini merindingnya beda. Kayak ada orang. Kenapa perempuan selalu menjadi penakut? Kenapa segala? Om Diki, Tante Om Diki. Kenapa dia? Masa ngundang masuk Pak Omo sih? Maksudnya?